Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Bursa Ayam Hias. Kita kali ini melakukan pengiriman Rea Breed ke Cimory Dairyland. Oke, itu hari ini kita mengirim Rea untuk Dairyland Cimory. Bagi teman-teman yang ingin membutuhkan hewan-hewan hias, bebek hias, ayam hias, merak, semuanya pokoknya jenis-jenis ayam hias bisa menghubungi di Bursa Ayam Hias. Oke, dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam pecinta ayam hias Indonesia, mantap.